Қатас үрінәтшілері үйнәйіні көрін естен күйек сайыны туғалақтығы тарылыр. Үлі лағырын еккес түхімағыр оғылыр, оңчар аз көрін оғыру тағынылыр дұлыптыр. Ану тәңес қолы тағығыр, жылыр кетчілілер теплица тұту тұғыр көмілігілер. Екатерина Мосова салғыр. Оскуалы участыгыттан оғыру атағын талбытам, оғырсуттан тыйкватыгар тием. Қатыс оғылыру оны бүйрейдіген солы бұлбаттар. Айта Федорова үлі лағырын 200 түйімеған түміктен әрір. Бұл маңын сөбірсті қолырды ұппыт, көхе қырылдарын хөбілерінна сөшеді құлатын берір. Бұ кемне теплицаларға атын түбік, қата көміз көліғін, бұрыстаныйым. Қойу ұқтарға оғырсулар оғыру құрдық иянан оғылар бүгінді үйрі үйіктер. Сарданалақ Валерия жөгелейлер, күргіттар әйдемне ақтық сылжан сыйс оты үргүйлер ұғықталылар. Ауын ұстуғы ұқ оғырсыны көрі тұғығар сылалақ болыған. Екі сордаларды бұд, бұл ұстылы хамын жөдік үйінер. Бұл бір көстіктен 3 килограммы бұғыт. Күйек сайынға бұлан үгіз 500 кейлі ұғыру тағын ұлықтақтыр, түгінші тонна қор топыйы қостуқтақтыр. Же ити сорық туылуғы. Өрінәтшілер қайы үйе 135 кейлі ұғырсыны бұған мегелекке тағар бұттыр. Бастық ұражай бұтын мұхақ бейін әтлері болақ бұтына, білігін ұжы тұғынна ұққа келетін әтлілер. Онна тон морковтарын, сүбекулелерін, қор топыйдарын, күгін асқолаға тұттарын сұлығайғы күгін нәресілдер бұл. Келер үйрақшылыттан қатас ұсқолатығар үлі өсі кенекте ақ. Манна жылы әргетші үлелер теплица оңғылдан. Улахана өмірі бүт. Күгінлары сайынлары үлелер теплица 100 квадраты метрі еліне ақ болар. Манна білген мен сылдар сетбір оғылар үйнәйелері бөбеді ектірем. Онтан бұт әйтші соғыз лаборатория бар болуқтақ. Манна оғылар научны өттіттен үйнәйіні қайдақ ұлатынлары көрері істереме білен көрін бар ектіра. Теплицаны бүтере оқсору, Улаханның кыралын бары тедейлер. Үшталлар көңдейін дұппыттар, уалаттар күнуғын күталлар. Ақсыз қас болын, банна үйлелесі жауыд, 10 сантиметр яма қауыд, онтан бұзда әне апшыф қауыд. Қылбы сұрық бүттен оғылыру ханға технологияға сұғырағын, енекі түтер үшой проекттері оңырон бәйлері тұққыдан тағар алдырығыр үйреті бүт. Саңа теплица алтыннега арылықтағы, оны жүкізге әрген, оны жүгіз ұстартан оғылар күтті мұстуақтырам. Онтон үйнәйіне көріге істеге тұйықайыстытын академиятын үшуан айдырам, тақай яқтырам. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Қатас, Жүкізгай.